arrive in office, we are going to cancel all the debt and give your results free of charge. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ithi iqela lakhe liza kulwa kweli kwaye liza kuyiphelisa nya intlupheko kwakunye nentswela-ngqesho. Lo mama nayibrother zami manisaba amakazihlelekile. Sebenzothetha apha into ezawuthika. Kusweleke abantu abathandathu emva kokutsha kweTyotyombe bebekulo kwilokishi yasekhaya elitsha eKapa ngale ntsasa. Sits off, waits for another carry, but he's skipped. Billy LaRue, good, and it's a miss. Amabhokobhoko aqobisana ne-Argentina kumdlalo we-rugby championship kwibala e-Emirates Airline Park eRhawutini sithetha nje. Sinamkele kwakhona kwiindaba zethu ngokuhlwanje njengesiqhelwa Ndambi Ndodwa, Ndamba Nophumza Sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsundu. Inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema uqinisekise amawaka ngamawaka abantu ukuba umbutho wakhe uza kuyiphelisa intlupheko nentswela-ngqesho xa ungena kulawulo lwelizwe kunyaka ozayo. OkaMalema ubesenza udlwabevu lwentetho kwibala i-FNB namhlanje kumnyhadala ukubhiyozela iminyaka elishumi lombutho wasekwayo. Umnumzana Malema ukwakhwelezehlela kubunkokheli be-ANC etyhola ngelithi bunkone lurhwaphilizo. Lo mbutho wasekwa ngomhla wama-26 kuJulayi ka-2013. Ibala i-FNB liginya abantu abangaphezudlwana kwi-94,000. Kodwa namhlanje umbono Mxesibe ubangele ukuba abanye bayiphulaphule ngaphandle kwebala intetho kamnumzana Julius Malema ngenxa yokugcwala kwalo. Ukukhwela nje kwakhe eqongeni uthembise ngokuqobisana nentswela-ngqesho. The day when we arrive in office, we are going to cancel all the debt and give your results free of charge. We want jobs. Phakathi kwezibhambathiso ezithwe thaca ngumnumzana Malema kule nginginya kukuphucula iindawo zogobityholo. When we take over, all the informal settlement in Ikuruleni Dunga shall be formalized, and once we formalize them, we will give them water, we will give them electricity, we will build proper houses for our people all over Gauteng and all over South Africa. Ekhwelezehlela kubunkokheli be-ANC ebutyhola ngokuba nkone lurhwaphilizo. OkaMalema umemelele ukuba umphathiswa wamapolisa athi gu buqala kwesi sihlalo. Bekitele has failed as a minister of police. Bekitele must step down with immediate effect. Ulebele ngokukhuthaza ukusengela thungeni linye nelizwekazi i-Afrika ngelithi oko kungaliqwili ekulweni indlala nentlupheko. We want one Africa with one currency, with one military, with one judiciary, with one president of the United Republic of Africa. Evala udlwabevu lwentetho yakhe uthe i-Economic Freedom Fighters mayibambane iye phambili khona ukuze kuzalisekiseke iminqweno neemfuno zabemi boMzantsi Afrika. Inkomfa yephiko lamaqala ANC Veterans League ehlele Boksburg eRhawutini inyule umnumzana Snuki Zikalala njengomongameli wayo owayefudule ngumphathisi wokuhlaliswa kwabantu uKhoni September unyulwe njengosekela nobhala kulindeleke ukuba ukubalwa kwevoti zezinye izikhundla kuqukunjelwe ngokuhlwanje. Iqala le-ANC umnumzana Snuki Zikalala liphakathi kwabo bonyulwe bengaphikiswanga. The three positions were returned unopposed, that's the position of President and Deputy President, as well as the position of Deputy Secretary General. Umnumzana Khalima Mutlanthe uthethe ngegalelo lephiko lwamaqala e-ANC ekuvuseleleni lombutho kaKhongolose. Even the National Executive Committee
expect of them that when they miss a step, these veterans will be able to call them out and correct them. So that's the role they have and a huge role to play. Lenkomfa ifikelele esiphelweni ngomso. Ubezijul'ijacu esebenzela abemi beli kumbutho we-ANC umfi uDikago Pule yayiluxanduva lomntu wonke ukulwela imfundo yasimahla. Lawo ngamazwi kamongameli wephiko lolutsha lwe-ANC umnumzana Colin Malachi kwinkonzo yomngcwabo welungu lephiko lolutsha le-ANC uDikago Pule osweleke kwiveki ephelileyo kwingozi yesithuthi. Umfi uPule ungcwatyelwe eMahikeng ngemntla namhlanje usweleka nje emva kokonyulwa njengelungu lephiko lolutsha lwe-ANC kwinkomfa ebisandul ukubanjelwa eNazareth eRhawutini. They fear you because you are young. They fear you because you are the future. Kwinkonzo yokuthi ndlelanhle kuDikago Pule, umongameli wephiko lolutsha lwe-ANC umnumzana Colin Malachi umchaze njengesiquququ esidlale indima ephambili kwidabi lokulwela imfundo yasimahla watsho esithi okaPule ubengafihli makhuba kuhlakulwa ngomba wamalungu ombutho asebenza noxa sele oluphele. uPule ukhulele kwezopolitiko de wakhokhela nakumbutho olutsha lwe-ANC. Kwinkomfa ye-ANC eNazareth wagxeka kabukhali amalungu afuna ukwaluphalela eofisini. Spoke against elders who want to die in office. Utsho esithi i-ANC ayikhethi maphele emasini xa ilwela imfundo yafelefele. The ANC fights for a universal education. There were temptations in the past of moments where individuals were prepared to be above organizations. Umnumzana Mcebo Dlamini owayenefuthe kuFeesMustFall uthi uxa wakhe kwezopolitiko ubeluhlobo lomuntu olunqabileyo. Ever since the news came out that he has passed away, the reaction, the atmosphere in the country and amongst young people from across the country, not just from Mafikeng and where he comes from. So it shows that he was a rare breed. uDikago Pule ke ulandulela eli kanye xa ezokonyulwa njengonongxowa kummandla weNgaka Mudiri Mulena eMntla-Ntshona. Kanti ke bazityande igila abalandeli beqela le-EFF ngale minyaka ilishumi ifinxwa leli qela. Kusenjalo oloncuthumazangwa lomculo luphawula ukuba ngenene abalandeli babhiyozela isiganeko esibalulekileyo sokusungulwa kwalombutho wabo abawuthandayo. Abalandeli beqela le-EFF banelunda ngalombutho ngendima usele uyihambile kwelishumi leminyaka. Bazityande igila ke bevakalisa inkxaso yabo engagungqiyo. Size la i-EFF ngona mbutho esibonayo uba uyaphambili nelife yale country. So siyayisupporta ngako konke njengabantu abadala. I'm so happy ka existence ya EFF up to so far. It changes somebody drilling for the past 10 years. I'm happy with them. Ukanti abantu abatsha bathi eli qela libonakala linawo amandla nentshisakalo yokwanyula eli lizwe emxhobhozweni lidale namathuba engqesho. Singabafundi baseNgcobo sikhethe ukuba sibe zimembers ze-EFFSC khona ukuze sizofezekisa injongo zabafundi. Julius is our leader. We want Julius to lead us because we are tired of these people from ANC. Ngelixa ikumkani yesizwe sabathembu ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo ethe iqela le-EFF likulungele ukulawula ilizwe loMzantsi Afrika ngesidima emva kwexeshana nje lasungulwayo. We are here to prove that we are ready. The EFF is readier than ever to take control of the country, to rule the country, to lead us forward. The ANC is now stagnant and confused. Ukanti usekela mongameli walombutho umnumzana Floyd Shibambu uzikhabe ngawo omane izityholo zokokuba kukho iyantlukwano nokungalali ngengubenye nenkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema. There will never be a time that the EFF will be divided because of my differences with the Commander-in-Chief.
We have been working together. I was thinking that for 15 solid years, like literally getting to interact every day for the past 15 years since we started working together politically. So we've been together and we'll be together forever. We represent a generational mission which will never be distracted by anything. Kambe uxekwe kabukhali umbutho olawulayo i-ANC ngokuba yingcambu yeengxaki zeli lizwe. Yi-Afrika indaba yoxolo makhathwa kapulewe. Happy birthday EFF, happy birthday. Kanti abantu badlulise imiyalezo yabo yokuvuyisana ne-EFF ngokufingqa iminyaka elishumi. Ndidiyalala kwiqela i-EFF elibhiyozela iminyaka yalo elishumi lasungulwayo. Ndidiphambile. Mna ndifuna ungatsho into yokubana ubukho be-EFF bulungile. Ikwazi into yobana iqhokonqezazela apha ke kumbutho ophetheyo. Ithi bayibambe kanjalo kube bambe ziqine. Ngoba liqela noko libonya liyazamazama liyalibona phakathi koluntu. Alifanye imibutho elifiswa neleluntwini kabo lifuna ivoti. Ikhule kakhulu i-EFF sifise ngathi futhi ingaqhubeka iphile eminye iminyaka engaphezulu kweyishumi isebenzela abantu ishintshile ipolitiki lapha eNingizimu Afrika. Siyayibongela yona i-EFF kodwa kamworried uba undlozi andibuni. KuFacebook usicelo Madoli uthi Qwathikazi siyavuyisana neqela le-EFF sisalindele lukhulu okuzayo kulo mbutho utsho sengqushwa emaxhegweni. Bandile Rhatebe Phathi uthi Msasi noko liyakhulela iqela kakhulu kwaye iselilwe iqela elwela ukuphuhla kwekamva lomntu omnyama. Ndingavuya xa inoba liqela eliphikisayo kulonyulo luzayo izofaka uxinzelelo kulo mbutho uphetheyo utsho seStellenbosch. Unikwanto Mkhanya uthi mayikhule ibheke phambili i-EFF kuba zininzi izinto eyazivezayo kweli lizwe ebesingasoze zivele. Mna ndithi kuyo ntinganta kandini utsho seNtabankulu. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisa le nombolo kaWhatsApp nengu-071 Umlilo oqhambuke kwindawo yogobityholo e-SST eKhayelitshe eKapa usube imiphefumlo yamalungu amathandathu usapho olunye zewashiya omnye engxolerekile esibhedlele. Abacimi-mlilo kwesi sixeko bathi baleqise kulo mlilo ngentseni yanamhlanje nowonakalise amatyotyombe amahlanu. Abamelwane barhanela kuba lo mlilo ubangelwe sisitovu separafini. Ngabantu abadala abathathu nabantwana abathathu bosapho olunye oluthe lwasweleka kulo mlilo. Abamelwane bakholelwa kuba isizekabani salo mlilo sisitovu separafini ebekunothi kanti olusapho belusothile nanjengoba amaqondo eMozulu ephantsi nje kwaye bebengenambane. Baye bagalela iparafini kwiflame. Beyigalela iflame bengayigaleli ngefanela. Iflame leyo ke xa uyigalela iflame emngxonyeni ibachitheka apha emagcaleni. Iyeke yabuphuma iparafini apha kwiflame. Ngexesha bagalelayo eflamini iflame iyavutha. Ukanti usapho lwakwaShweni lukwathi kudala bephephana nokufa. Ilahlekelwe umama nayibrother zami nanesisister bami namakazi Kusweleke. Sebenzothetha apha into nezawuthika. Abo bonakalelwe ngamatyotyombe sebeqalile ukwakha ngokutsha. Ukucuthwa kombane okuthe qolo kudlala indima enkulu ekwandeni kolwaphulo-mthetho eMzantsi Afrika. Abahlali abangaphangeliyo eMeadowlands eSoweto bathathe inyathelo lokulwa nolwaphulo-mthetho ngenjongo zokukhusela abaphangeli abazibhaqa bezizisulu zozungula ichele ngenxa yogamba kusemnyama. Kwangentseni kobubusika amalungu e-CPF abadala nabatsha bajikeleza izidalato bexhobe ngevuvuzela ukhusela abo baphangela ekuseni. Uluntu lwaseMeadowlands luthi ukuva isandi sevuvuzela kuthoba amaxhala kulo yaye lungakwazi ukuphuma ezindlwini. Nivuka everyday nampundu 3:30. Ndivuka rhoqo kusasa ngentsimbi yesithathu ndishiya ibhedi yam abantwana ndiqinisekise ukuba bakhuselekile. Isebe lezokhuseleko loluntu alisenzeli nto singabahlali sisebenza nzima.
ngenxa yohlaselo olunobundlobongela, ukukhuthuzwa nokubulawa kwabafundi. Eli qela le-CPF lizinike umsebenzi wokubakhapha abafundi. Esikoleni kwamahlobo senza ama-night classes, so bayeza bazosigada. Umququzeli we-CPF uThuli Mathenja uthi isebe lezokhuseleko loluntu lithembise ukuba liza kuthatha amalungu akhoyo ukuze angene kwinkqubo yabaqeshwa benkulu baphathiswa yaseGauteng uMnumzana Panyaza Lisufi ebizwa ngePanyaza Wardens. We're also told as ama-CPF who are on the stations that patrollers, since they are inside, they're going to be taken first and then internally, so that they would be trained as wardens and then including the community, but that was never done. Uluntu lwaseMeadowlands lunethemba lokuba urhulumente uza kuxhobisa amalungu e-CPF ngezixhobo ezaneleyo yaye afumane nemivuzo njengoko ejongana nolwaphulo-mthetho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathela Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana, eMeadowlands. Amabhokobhoko abethe i-Argentina ngo-22-21 kumdlalo we-Rugby Championship ububanjelwe kwibala i-Emirates Airline Park eGauteng ngalemva kwemini, kanti ke nanga amabalengwe alo mdlalo. Second penalty kick from straight out in front. And No! Kitsoff waits for another carry, but he's skipped Billy LaRue. This is good. And it's a bit. Tramping all over. And a couple of the backline players, both centres, involved in driving this South African maul forwards. And they have the try. And actually took Argentina into a 6-point lead early on. Since then it's been 15 unanswered points from the Springboks. But it's 3 out of 3 from Argentina's fly half. Pulling them back. Last feet. Malcolm Marx held up short. Lost forward, Marvin Orri. It's nice and straight. And here it comes. Use it! And Vermeulen picks up at the tail, takes on Carreras. Away now. Lost the feet. Good contest initially. Vincent Koch. No! And use it! Yeah, he's on. It's onside. De Klerk relieves the pressure for now, but Argentina not. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi kaloku kuwe mamqwathi apho ezindabeni mandibulise ke emzonsundo wam apha ekhaya ndikwamkela kaloku kuyam ke idesika yeMozulu mna igama lam ndinguthabile uMomvelase ndingowakwamakhaphela bethuna masijongeni iMozulu. Khoda lokuqala ke kuphaya kaloku eMpuma Koloni eMountain ngo-16 degrees ekhatshwa ke zezontsizane zemvula yonke nje intsasa yangomso kanti kuyafana ke mbukeli wam naphaya koGqaberha incipile amaqondo ngeshumi nje elinisine. Yona ke beko phaya eFree State koBloemfontein anciphe mpele sekala kwisithoba ngamafundla angephi phaya ekuseni xa bevuka futhi kwakweli phondo linye ke mbukeli wam phaya njengaseSasolburg ku-11 degrees ngamafu kwakhona futhi noxa engephi. Hamba namsijoke kaloku phaya ephondweni eGauteng koJohannesburg eSandton eSoweto ngo-10 degrees ozole nje kamandi phaya yonke nje imini yangomso kanti kuyafana kwakhona naphaya koVereeniging ngamafu nje angephi. Yona ke imeko yabo phaya ephondweni KwaZulu Natal eThekwini ngama-20 ekhatshwa sisibini zeentshizane zemvula kwasekuseni ngomso kanti kube njalo naphaya koMgungundlovu ngo-20 degrees. Bukeli wam apha ekhaya yona imeko yabo phaya eLimpopo koPhalaburwa ngama-20 ekhatshwa nje sisihlanu kucweke kamandi phaya yonke emva kwemini kanti kube njalo kwakhona naphaya ke koBhulukwane 16. Imeko yabo yona yenjenje phaya eMpumalanga eMpombela ngama-20 nje ekhatshwa sisine kucweke kamandi nje phaya kwasekuseni ngomso kanti kube bufana naphaya eSekunda ngo-11 degrees. Masijoke mbukelo wam apha ekhaya kaloku imeko yaphaya eNorthwest kooMahikeng 14 ngamafu angephi phaya ekuseni ngomso kanti xa ihamba imini yabo kwakhona phaya eNorthwest eRustenburg 10 likhatshwa kwakhona sisihlanu. Ukanti yenjenje imeko yabo phaya eNorthern Cape koKimberley ku-10 degrees okucweke kamandi phaya bevuka nje ekuseni ngomso kanti kunjalo kwakhona mbukele ekhaya phaya eUppington 12 ngamafu.
amanqaku ashoka kaloku phaya entshona koloni eKapa lodumo ngo-12 degrees wezontshizana ke zemvula kanti ke bukelo apha ekhaya masiqukumbeleni kaloku imozulu phaya eGeorge ngo-12 degrees. Kukangako bethina ke koyam idesika yemozulu mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli. Ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kanti sinishiya nemifanekiso emibhiyozo ye-EFF kamnandi mawethu.